Aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Haberler vaqtı, studiyada men, Alime Kaybullayeva çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Kuba inqilâbı komandantı Ernesto Çe Gevaranıñ oğlu Ernesto Gevara Qırımğa keldi. Bağçasaray Han sarayınıñ restavratsion ve tamir işleriniñ birinci basamağı aman-aman yekünlendi. Aqmescit suv anbarında bugün suv qazası neticesinde zarar körgenlerni qurtaralar. Strelkovaya rayonında Krımskaya roza dep adlandırılğan büyük rayon qurucılığı içün azırlıqlar devam etmekte. 35 Ukraina arbiy deñizcisi Qırımğa qaytmağa azır. Bu aqta olar Pötr Poroşenkoğa mektüp yazdılar. Dört yıl devamında zabitler Ukraina akimiyetinden vade etilgen meskenni bekleyler. Amma daa elde etip olamaylar, olar endi yarımadağa qaytmağa razılar. Mektüpte olar atta Rusiye grajdanlığını elde etmege razı olğanları aqta yazdılar. Çünki qanun boyunca atta sabıq Ukraina arbiyleri Qırımda mesken elde ete bileler. Мы честно исполняем свой служебный долг. Большинство являются участниками АТО, а некоторые имеют государственные награды за выполнение боевых заданий. Поражает циничное отношение к военнослужащим и членам их семей, которые остались патриотами своей страны. Kâinattan ayrı diqqat dörtünci Yalta halqara iqtisadiy forumınıñ iştirakçilerini Halqara kosmik stantsiyasından aqyarlı kosmonavt, Rusiye qaramanı Anton Şkaplerov ve bort müendis, Rusiye qaramanı Oleg Artemyev selâmladılar. Надеюсь, Ялтинский международный экономический форум внесет ценный вклад в закрепление и развитие позитивных тенденций, которые сейчас происходят в Крыму, а также будет способствовать реализации новых полезных инициатив. Yaltada dörtünci Halqara iqtisadiy forum aprelniñ 19-ından 21-sine qadar Buduşçeye mira, buduşçeye Rossii şiarı altında keçecek. Eñ çoq sayılı eyyetler Avstriya ve Almaniyadan olacaq. Bugün Qırımğa Suriyeden eyyet kelmesi beklenile, olarnıñ taqımında 100 insan. Forumda ananeviy mevzulardan ğayrı blokçeyn, raqamlı tehnologiyalar, serbest ticariy meydanlarnıñ inkişafı muzakere etilecek. Forumnıñ teşkiliy komitetiniñ reisdeşi Andrey Nazarov qayd etti ki, Qırım infrastrukturası iştirakçilerini qarşılamağa bütünley azır. Международная повестка, она является, естественно, главной, так как все-таки Ялтинский международный экономический форум является международным. И поэтому здесь многое направлено на то, чтобы сотрудничество с Евросоюзом в России расширялось, и торговые отношения со странами Евразийского экономического союза и так далее расширялись и, в общем-то, привели в итоге к отмене антироссийских санкций. Kuba inqilâbı komandantı Ernesto Çe Gevaranıñ oğlu Ernesto Gevara Qırımğa keldi. Bugün Aqmescitte Ernesto Çe Gevara, azatlıq yolu serlevalı sergi açıldı. Yüzden ziyade tarihiy fotoresimler, balalıq, gençlik ve inqilâbiy yol. Sergide bizim mühbirimiz de bulundı. Bu yüzeli fotoresimde bütün ömür. Bu Ernesto Çe Gevaranıñ eksklüziv arhiv fotoları. Fotograf ve ressam Andrey Budayev bu kollektsiyanı bir yıldan ziyade topladı. Sergi Franko adına kitaphanede açıldı. Bugün yüzden ziyade adam Kuba müitine dalmaq içün bu yerge keldiler. Bu siyrek kadrlarnı qırımlılar ilk sefer köreler. Смотришь на фотографию, и видно в глазах вот желание что-то изменить, и вот этим как бы ты заряжаешься, смотришь. Эта тематика, ну, это действительно очень интересно и очень атмосферно. Sergini meşur latin-amerikan inqilâpçınıñ oğlu Ernesto Gevara ve Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov açtılar. Babasını Boliviyada atıp öldürgende Çe Gevaranıñ oğlu eki yaşlı bala edi. Sekseninci senelerde kence Gevara SSRde oqudı. Çe Gevara özü Qırımda keçken asırnıñ altmışıncı senelerinde bulunğan edi. Ayrı alda o Artekte olğan edi. Bunı tasdıqlağan arhiv fotoresimler de bar. Хочу сказать спасибо всем, кто сделал возможным мой визит на крымскую землю. Я буду наслаждаться этими моментами, которые вы мне подарили. Надеюсь, вы тоже насладитесь выставкой. Очень рад, что я здесь. Надеюсь, что узнаю Крым лучше и глубже. Qırım başı şerefli musafirlernen beraber sergini baqıp çıqtı. O qayd etti ki, Che Gevaranıñ oğlu Qırımğa kelgeni pek müimdir. Фигура Че Гевары – это фигура, которая ассоциируется с мировой революцией. Это человек, чье имя вписано в историю, в историю Кубы прежде всего, Латинской Америки. Это человек очень значимый, который на сегодняшний день имеет очень много сторонников, последователей. Вот тот человек, который оставил действительно очень значимый след в нашей мировой истории. И то, что сегодня сын Че Гевары, Эрнесто Гевара, сегодня здесь присутствует, и то, что выставка проходит сегодня в Симферополе, в столице российского Крыма, это тоже знаковое событие. Hasta la victoria siempre patria o muerte, mıtlaqa ğalebe, vatan ya da ölüm. Che Gevara acayip yazıcı ve nutuqçı edi. Onıñ sözleri çoqtan berli şiarlarğa çevirildi. Che Gevaranıñ adı onıñ tasvirleri kibi daimiy inqilâpnıñ, serbestlikniñ timsalidir. Onıñ taqdiri Serguzeştler romanına beñzey. O Latin Amerika milliy azat etüv areketiniñ parlaq şahısı ola. O tarihta daima yaş inqilâpçı olaraq qaldı. Su presencia, comandante, está viva, está lozana. Sergi daa bir kün devam etecek. Episi eksponatlarnı teşkilâtçılar kitaphanege bağışladılar. Yazda sergi öz işini ğayrıdan başlaycaq. Bu sefer o bir ay devam etecek. Ayşe Şulakova, Dmitriy Nizavoy, Millet içün. Qırımda sürgün etilgen halqlarnıñ reabilitatsiyası aqta emir nasıl etip ömürge keçirile, 4 yıl devamında nasıl neticeler çıqarmaq mümkün? Bugün Aqmescit Moskva şeerleri arasında videokopür olıp keçti. Qırım milliy medeniyetleriniñ vekilleri öz halqlarınıñ faciaları aqta tarif ettiler. Qırımda 4 yıl evelsi tarihiy adalet tiklenildi. Bugün içtimaiy meseleler çezilüv saasında büyük iş becerile. Тем более в республике мы видим сегодня реальные значит, события, которые развиваются. Это и в рамках реализации федеральной целевой программы по строительству дошкольных, школьных учреждений, обустройства мест компактного проживания. 44 sene Qırımdan 225 biñ insan sürgün etildi. Olarnıñ arasında 180 biñ qırımtatarlar, 10 biñ ermeniler, 15 biñ urumlar, 12 biñ bulğarlar oldılar. 4 yıl evelsi aprelniñ 21-sinde Rusiye prezidenti sürgün etilgen halqlarnıñ reabilitirlengeni aqta emir çıqardı. А если посмотреть реальную жизнь, приехать туда, то можно увидеть то, чем сегодня реально живут люди. И тот закон, который был принят в Крыму, он тоже уникален. Государственными языками стал и русский язык, украинский язык, и крымско-татарский язык. Также уделяется большое внимание вот и другим народам. Qırımğa benzin ketirgenler suniy şekilde fiyatlarnı kötereler, monopoliyağa qarşı hızmetniñ hadimleri bundan eminler. Bu işte birden 10 şirket qabaatlana. Olarğa qarşı şimdi memuriy işler açıldı. FASnıñ malümatına köre, yaqarlıq yarımadanıñ yaqıt qoyuv stantsiyalarına yetip kelgence bir qaç kere satıla. Цепочка перепродажи товара содержит в себе признаки согласованных действий между хозяйствующими субъектами, приводящих к ограничению конкуренции на рынке нефтепродуктов Крыма, а также осведомленности каждого из участников о намерении каждого другого участника действовать определенным образом. Bağçasaray Han sarayınıñ restavratsion ve tamir işleriniñ birinci basamağı aman-aman yekünlendi. Şimdi qurucılar damda kiramet töşeyler. Restavratsiya aqta yarımadamızda çeşit laflar yüre. Han sarayı restavratsion işlerge muhtacmı yoqmı? Bu aqta nevbetteki levhamızda. Я сейчас вам покажу два места, где осталась ну, черепица с тех времен, когда был только построен ханский дворец. Это два маленьких места. Mına bu Han saraynıñ autentik yani aqiqiy kirameti o yeşil örtü ile boyalanğan. 16 asırda damnıñ körünişi tamam böyle edi. Şimdiki vaqıtta damnıñ ekseri qısmı al renkli kiramet ile töşelgen. O mına bayağı keç yani 19 asırda yüz bergen büyük yanğından soñ peyda oldı. Одно из двух мест, где осталась старая вот эта ханская черепица. Вот. Büyük Han camide eski ağaç balkalar bir şey qalmadı desek yañlış olmaz. Mütehassıslar aytqanına köre olarnı daa 1960 seneleri deñiştirdiler. Yarım asır devamında olar çürüdiler. Были обнаружены три вида грибка, три вида плесени и шершень еще. Их практически невозможно было вывести. Были проведены испытания этих балок. Было выяснено, что они несут около 40% своей нагрузки. Они полностью изжили себя. Tünevin Han saraynı Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek ziyaret etti. Где-то до 10-15 мая должны все работы успеть сделать. Ну, будем стремиться, да, до, майски, до 9 до... мая закончить. Bundan soñ mütehassıslar Büyük Han Caminiñ şarqiy minaresiniñ restavratsion işlerine keçecekler. O, qazaiy alda buluna, temel oturıp qaldı, minare ise bir tarafqa egildi. И он трескается, там маяки стоят везде, трещины идут. Han Sarayda restavratsion işler bir qaç kere keçirildi. Tamir işler 68 seneleri ve Ukraina devrinde yapılğan edi. Soñkisiniñ izleri Han Caminiñ bir divarında qaldı. Bu teşikler ve açıq körüngen ağaçlar. То есть уже в период Украины, да, ближе, наверное? Да. Ну, тоже как бы по-варварски, да, ставили в стены. Так обычно работа не заканчивают. А? Так работа не заканчивают. Ну вот я же об этом. Все равно должны были быть какие-то консерв... какая-то консервация также. Ну, мы же сталкиваемся с этими вопросами, что делали так по-варварски. И, и реставрации, которые сейчас вводят, я не знаю, в рейтинг самых высоких технологий. На самом деле мы видим и бетонные работы, которые велись на этом памятнике, и безобразно сделанные работы. Mayıs bayramlardan soñ qurucılar saray kompleksi töpesinde saçaq yerleştirip başlanacaqlar. Binanıñ damına Ukraina vaqtında keçirilgen tamir işler büyük zarar ketirdiler. Balçıq qarışması yerine tsement işletildi. После установки навеса подрядчик должен демонтировать черепицу, которая дает избыточный вес на стены. Для того, чтобы не было потери влажностного режима в помещении, делается временное утепление кровли. Han Sarayda restavratsion işlernen beraber tedqiqiy işler keçirile. İlimler suv borularını taptılar. Bu endi 16 asırda Han Sarayda sıcaq suv olğanı ve tabanlar qızdırılğanı aqta şaatlıq ete. Yaqın vaqıtta ilimler büyük arheologik işlerini başlaycaqlar. Bundan soñ mütehassıslar mahsus leyha yaratacaqlar. Вот представьте, насколько интересно это будет нашим людям, туристам, которые хотят увидеть, да, каким он был. Да. Поэтому в 3D, там, в любой вот формате, который, который мы покажем, эти исследования, ну, наверное, это будет такой достаточно мощный прорыв. Работы производятся в соответствии с законодательством. Технический надзор подтверждает качество проводимых работ. Все, что сейчас происходит, это перерождение, это то, что позволит нам на века сохранить памятник культуры. Şimdi qurucılar ögünde ağır vazife tura. Bu autentik elementlerni olduqça ziyade saqlamaq. Mütehassıslar işandıralar tek bir şeyde yaramağan, havflı olğan detaller deñiştirile. Neriman Tarsinova, Ervin Emiraliyev, Millet telekanalı. Aqmescit suv anbarında bugün suv qazası neticesinde zarar körgenlerni qurtaralar. Yanğın maşinaları, acele yardım ve motor qayıqlardan ğayrı zarar körgen insanlarnı qurtarmaq içün vertolötlar çağırıla. Bu aqta bizim nevbetteki levhamız. Suvuq suv areketlerge keder ete. Yalığa yaldap yetmek pek qıyın. Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ hadimleri yardımğa aşıqalar. Ayrı alda qurtarıcı vertolötta uçıp keleler. Umum Rusiye taqım ştab oquvları bizim cumhuriyetimizde de keçirildi. Bu sefer eñ esas vazife suv basuv aqibetlerini yoq etmek. Yanğıncılar, İçki işler nazirliginiñ Rusiye gvardiyası ve dalıcılar suv qazasınıñ reinlerini qurtaralar. Сработали мы в воде с помощью плавсредства, привлекали 5 единиц личного состава от водолазной части, оказывали помощь на воде пострадавшим, так сказать, которые попали в зону наводнения. При обнаружении двух пострадавших в ходе патрулирования обнаружено было два пострадавших. Один в сознании, а другой без сознания. Dalıcılar zarar körgenlerni operativ şekilde yalığa yetkizdiler. Anda olarnı ekimler qarşılaylar. Olar özüni coyğan zarar körgenlerge eske kelmege yardım eteler. Разряд. Belânı terekler üstünde beklep keçirgenlerni qıyıqlarğa oturıp qurtaralar. Acele tahliye içün vertolötlar qullanıla. Bu usullarnı deñizde ve suv anbarında olğanı kibi şeerlerde ve mesken rayonlarda qullanmaq mümkün. В ходе практической отработки данных учений были отработаны такие учебные вопросы, как откачка воды из дворовых подворий, вы могли это наблюдать с помощью пожарно-спасательной техники, эвакуация и спасение людей из затопленных зданий и сооружений, устройство водоотводных траншей, а также была задействована авиация МЧС России для Спасение людей на воде и высадка десанта в труднодоступные участки, там, где никуда не могла пройти техника. Fevqulâde vaziyet nazirligi çeşit türlü şaraitlerde oquvlar keçireler, dağda, suvda ve şeer müitinde. Belâ apansızdan kele. Demek, biz fevqulâde vaziyetlerge er vaqıt azır olmaq kerekmiz. Enver Ablâziz, Magomed Nesturov, Millet içün. Qanunsız obyektlerniñ yıqıluvı Kuybışeva bazarı ögünde yerleşken meydanında ticariy noqtanıñ saibi öz pavilyonını bozdı. Bu yer temizlenüvi kosmetika tükânınıñ bozuluvından başlandı. Şimdiki vaqıtta işçiler ticariy odanı bozalar, qurucı malzemeler başqa obyektler tiklenilüvinde qullanılacaq. Bu işniñ neticesinde bütünley başqa körünişte meydan peyda olacaq, bu Amethan Sultan meydanına oşaycaq. К нам обратилось руководство города, руководство республики для того, чтобы мы добровольно произнесли демонтаж э, нашего помещения. Мы пошли на это и в настоящее время производим демонтаж э, нашего э, помещения. Вот, надеюсь, что нашему примеру последуют и другие собственники. Krım trolleybusnıñ istisal hanesi yañılaşacaq şirket ta 1959 senesi teşkil olunğan edi. Bugünki künge qadar kollektiv inqilâptan evel yasalğan aletlerden çalışa. Cumhuriyetniñ başı Sergey Aksönov Krım trolleybus hadimlerinen körüşti. Anda o yıl devamında bütün donatmalarnı yañılatmağa vade etti. Strelkovaya rayonında Krımskaya roza dep adlandırılğan büyük rayon qurucılığı içün azırlıqlar devam etmekte. Yaqında Strelkovaya soqağı rayonında öz başımça tiklenilgen inşaatlar büyükten-büyük zemaneviy mesken komplekske çevirilecek. Qurucılıq işler nasıl seviyede bulunmaqta bizim levhamızda. Kadir Aliyevler ailesi tek bu temel ve divarlarnı yapıp yetiştirgenler. Öz qanuniy meskeni aqqında Alime 20 yıldan ziyade arzu ete edi. Bu topraq damartanıñ vesiqalarını olar alıp olamadılar. Aynı böyle vaziyetke da onlarca aileler oğradılar. Ждали, чтобы узаконили, узаконили, а потом продолжать строить. Вот. Были надежды как-то построить, жить. Решили взять деньги и дальше уже как-то строить жизнь свою. Krımskaya Roza degen yerde onlarca böyle başlanğan qurucılıq. Resmiy olaraq bu territoriya köy hocalıq şirketine ait edi. Onıñ içün mında kapital evlerni qurmağa aşıqmadılar. Topraq meselesini tek şimdi çezip oldılar. Territoriyanıñ yañı saibi qurucı şirket. Qanun boyunca sakinler bu topraqlarnı boşatmağa kerekler. Buña baqmadan qurucı ve Qırım akimiyeti sakinlerniñ tarafına keçtiler. Qurulıp yetmegen evçikler içün olar tazminat bereler. Суммарно, с учетом э, домов с разной степенью готовности, их будет более 50. Э, мы уже знаем практически всех людей. Ну, в основном уже, э, знаете, правда, на нашей стороне и доверие людей уже к нам обращено. Bugünki künde 16 qanunsız inşaat yıqıldı. Evlerniñ saiplerine tahminen 30 million ruble para berildi. Endi kelecek yıl mında yarımadanıñ eñ büyük mesken kompleksi qurulıp başlaycaq. Lilya Vicat, Ivan Yevdokimov, Millet içün. Qırım müendislik pedagogika universitetinde orta ihtisasiy tasil KVN oyunınıñ final ligası olıp keçti. Ğalebe qazanmaq içün 5 taqım küreştiler. Şeñ ve azırcevap studentler Keriçten, Canköyden, Aqmescitten keldiler. Olar özlerini üç konkursta kösterdiler. Tanışuv timsali, improvizatsiya, yani razminka ve muzıkal çıqış. Молодые ребята, не так давно в КВН, поэтому у них есть над чем работать. Очень много надо работать в первую очередь над собой. Естественно, это все со временем, я думаю, у них уйдет, и они будут уверенно выходить на сцену и разрывать все залы. Orta ihtisasiy tasil KVN oyunınıñ final ligasında Aqmescit avtonaqliyat tehnikumınıñ Agit brigada taqımı ğalebe qazandı. Мы ну, долго к этому шли, у нас до этого было две игры. Усилия мы прилагали, каждой шутки мы вместе работали. Конечно, спасибо хотелось бы сказать тем командам, ребята тоже молодцы, но как бы у нас команда тоже сплоченная, и благодаря этому мы добились успеха. Qarışıq arbiy küreşler boyunca Qırım aveskâr sportçular muvafaqiyet ile sport ustası namzetlerini yeñdiler. Novorossiysk şeerinde keçken turnirde küreşçiler öz sport küçlerini kösterdiler ve ekinci yerni qazandılar. 22 Qırım sportçı 2 altın, 8 kümüş ve 6 tunç medaller qazandılar. Endi 2019 senesi Qırımda Cenübiy federal bölgesiniñ MMA çempionatı ve birinciligi keçirilecek. Будем помогать, поддерживать, готовы, вот, согласно календарному плану, который ребята сегодня предоставили, участвовать во всех мероприятиях для популяризации этого вида спорта. И, конечно же, вот, моя основная мотивация – это то, чтобы Крым, крымчане вот, ассоциировались в рамках нашей необъятной страны как спортивные, сильные духом люди. MMA Qırım Federatsiyası böyle neticelerge çoq yıllar devamında irişti. Endi sportçular ciddiy sürette kelecek çempionatqa azırlıq körecekler. Maqsat, turnir cedvelinde Qırım Cumhuriyeti birinci yerni qazanmaq kerek. Руслан Исмаилович взялся за этот э, путь э, построить в каждый населенный пункт спортзал. На сегодняшний день это уже э, около семи таких залов. Хотелось бы отметить и выразить огромную благодарность Руслану Исмаиловичу. Elektroenergiya istimalcılarınıñ diqqatına счетчик deñiştirilüvi içün başqa teşkilâtlarnı davet eterek aqlıñızda tutuñız elektroenergiya sayğan aletler rasplombирование ve oplombирование etilüvi tek Krımenergo idaresiniñ vekilleri olğan vaqıt becerile. Eger plombalarnı başqa teşkilâtlar alıp taşlasa, mesüliyetlik istimalcığa tüşe ve oña para cezası tayinlene. Eger de siz RES idaresine ariza yazsañız, Krımenergo vekilleri bu işni bedava becererler. Acele bağ içün Krımenergo idaresiniñ telefonlarını ekranlarıñızda köresiñiz. Medeniy miras qorçalavı devlet siyaseti ve cemiyet añınıñ müim qısmıdır. Hansaray territoriyasında restavratsion işler Qırımda ve yarımadadan tış bir talay ayın-oyunlarınıñ sebebi oldılar. Şimdi tarihiy abide yerleşken yerde ve Büyük Han camide ne yapıla? Umumen cumhuriyette tarihiy hatıra nasıl saqlanıla? Krımskiy konsensus adlı tok-şoumıznıñ mevzusı. Aktual miras, onı bugün aqşam saat 8-de seyir etiñiz. Şimdilik bu episi malümat saat 21.30-da ise kelecek haberler informatsion programmasını Asan Abibullayev ile qaçırmañız. Körüşmek üzre sağlıqnen qalıñız.